Дуслар, һеҙҙең менән Зөлфиә Яхинан. Бөтәбеҙҙең көтөп алған Яңы йыл байрамдары яҡынлаша. Шулай ҡанлы беҙҙең Сибайыбыҙҙа бик матур саралар уҙа. Әлеге көндә Балалар ижады үҙәгендә Шыршы байрамы бара. Мин дә килдем. Был сараға ҡалабыҙҙың төрлө мәктәптәренең, өҫтәлмә белем биреү учреждениеһының иң әүҙе, иң талантлы сағыу йондоҙҙары йыйылды. Улар төрлө кимәлдәге олимпиада, конкурс, спорт ярыштары еңеүселәре, уҡыу алдынғылары. Был йондоҙсоҡтарҙы Сибай ҡалаһы хакимиәте башлығы Рөстәм Авзалов Яңы йыл менән ҡотлап Ҡыш бабай күстәнәсен тапшырҙы. Был күстәнәскә балалар бик ҡыуанды. Сәләм. Һинең исемең кем? Минең исемем Әбүлә. Һиңә ошо байрам оҡшанымы? Әлбиттә. Ошо байрамдан һуң һинең хис-эштәрең ниндәй? Байрам бик ҡыҙыҡлы булды. Беҙҙең өсөн флешмоб үткәрелде һәм Ҡыш бабай күстәнәстәр бирҙе. Байрам төрлө йырҙар, бейеүҙәр, конкурстар менән йәнләнде. Балалар был байрамдан ҡыуанып, яңы ижади үрҙәргә дәртләнеп таралыштылар. Бүрегеҙ, бик матур сара, ойоштороусыларға ҙур рәхмәт.